حمدا شكرا لله، صلاة وسلاما على محمد رسول الله، وعلى آله وصحبه ومن تبعه. قال الله تعالى في القرآن الكريم، وهو أصدق القائلين، وبقوله يهتدي المهتدون. تفرون منه فإنه ملاقيكم، ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. صدق الله العظيم. Po tanyoe nyang Maha Peungaséh Peunyayang geupeuingat tanyoe, lôn tuan tanyoe mandum hana galak keu maté. Beu. Biôh sakét ka pajoh ubat, tujuan bék maté. Biôh sakét hana puléh Bireuen jak Banda Aceh, tujuan bék maté. Lé leumpéng hana puléh Banda Aceh jak Medan, meukeusud ngat seuhat, akhé jih kon ngat bék maté, nyan hana peugah meusoe ma biôh tuho ilong mandum. Han puléh Medan, heungkang keu Kuala Lumpur. Buat apa ke situ? Di situ banyak orang sehat. Dikasih apa? Ya tentu nggak mati. Nyan ban potret kehidupan umat geutanyoe, teumasok lôn tuan tanyoe mandum. Cuma beda-beda sagai. Lagée nyoe puléh leumo, ladôm leumo na keulike, ladôm taloe le, ladôm meusapeue tan. Nyang hék takontrol leumo hana keulike. Ya, kata kan. Nah, kembali ke itu tadi mati. Kemarin Rabu ya, telah kita bincangkan. Salah saboh tanda bahagia yang super, suka keu maté. Nyoe akan talanjut bacut bak taduek-duek, tameulakée bak Allah keu lôn tuan, keu droe-droe neuh, beujadi ukuran positif di mana pun kita berada dan ke mana pun kita bergerak. Maté. Ya, ya. Nabi, nyang mantong Nabi, mantong Cut Aisyah. Geutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, lôn tuan tanyong bacut." Peue tatanyong? Ureuëng umat droeneuh nyang kon muprang syahid, ureuëng gampông-gampông biasa, tinggai di daerah terpencil. Na uroe dudoe watée bangkét geupeusapat dalam keulompok ureuëng maté syahid? Na, ya Rasulullah? Qala na'am. Na, ngon jih ka turun, insya Allah, mudah-mudahan berlanjut usia dalam amal ibadah. Ya. Soe teuma? Yaitu ureuëng umat lôn inong agam, uroe malam 20 geuingat keu maté. Padum? 20 geuingat keu maté simalam siuroe. Nyan na cit tacék tanyoe, padum geuh na kira-kira teuingat maté. Nyan kon ingat lafai, "Saya mati, saya mati." Kon tatuléh, tatipék lé ureuëng gét bloe ayat kursi. Tipék bintéh. Nyan hina meunak jén di likot nyan. Keu antigen kan, tabaca, masuk ke daging, masuk ke darah, itulah ayat kursi yang kita kunyah. Lalu terserap, dicerna oleh rohani, yakin ke Allah, semua akan binasa. Man peue tatipék nyan, tanyoe ragu laju udeb. Makin tuha makin ragu keu Tuhan. Aduh, nyang keunan meunak jén likot, likot tipék keureutah nyan. Igoe ipasoe lasoe, ikuluhu, ipeusihi, ipeusihi, jak blah mai. Tidak ada yang lebih hebat daripada nama Allah. Maknanya tipék-tipék meunan ureuëng tipék jih, tipék peue? Tipék korem peue ya, Kopassus, peue nyan, tu si gama sagai, korem maluri katanya. Tabloe gama bagoe tipék lôn ruang, trok geugana. Wah, ini ada backing ni, yuk kita pulang. Tu peugeupak-geupak geugana sagai. Tengok hana meuturi kan. Nah, kembali ke itu pakon teuma tanyoe hana galak keu maté nyan keuh hadirin rahimakumullah, sebab tanyoe memang leubeh tautamakan udeb donya ngon akhirat. Dipacu oleh panjang cita-cita. Cok saboh keusimpulan, maksiet baten adalah di antara 10 kepala dinas, ya. 10 boh dinas terkait penyakit até, di antaranya tulul amal, panyang cita-cita. Pat timoh, tabuka, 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 pat teuh bijéh jih, cita panyang bak galak keu donya. Kembali keu maté. Tanyoe mandum dari timu barat, menyangkut keu galak maté atau tidak, lhée boh keulompok. Perhatikan baik-baik. Tanyoe keulompok teuh rhot. Nyoe tameungecik bukan nyoe. Ya, lôn tuan, droe-droe nyang ka sabe, neupeumulia lé Allah, rukuk sujud. Ho keulompok teuh tanyoe. Nyoe mandum jawaban jih bak droe tanyoe. Pertama, keulompok pertama ureuëng nyang banci keu maté. Hana galak tapeugah beungéh. Galak that jih beukaya, galak that beumeugah, galak that jih beurayeuk jabatan, seb han seb, seb han seb, seb han seb. Kiban nafsu ureuëng nyan, miseue Allah geupeugét langét nyan ladang emas, dia mau satu langit lagi. Nyan ban pot jih. Nyan ureuëng galak keu donya. Miseue Allah nyoe pat langét ikah meuh keu kah mandum. Han seb. Beuna saboh langét teuk leubeh nan. Meunan watak nafsu, beurangkasoe nafsu meunan. Meunan geupeugét lé Allah, meunan geucetak jih lé Allah. Maka meunyoe hana kendali Quran hadis, nasihat ilmu alim ulama, nyan ka laju, ka laju meuramah, meujungkat-jungkat di kaki langét dan ka. Nyan keuh seubab jih Teungku, gobnyan beunci keu maté, galak that keu donya, lam ulée jih syarat, lam até syarat sitok bah donya. Berkorban 1 miliar di dunia untuk mencapai dunia 3 miliar. Berkorban 5 miliar untuk dapat dunia 60 miliar. Nyan sistem tempat bergerak kemauan nafsu nyang galak keu donya. Hana segan-segan korban jih di donya. Lagée Nabi Ibrahim tidak segan korban anak ke Allah. Kenapa? Cinta Allah. Ureuëng cinta donya hana brat, cok ju, cok ju, cok ju, cok ju. Nyang penting sampai tujuan. Nyan meunan potensi perkembangan lôn tuan tanyoe meunyoe ka pro keu donya. Nyan hana peugah meunan nyan. Gohlom lôn tuan deungoe ureuëng korban péng sidroe sireutoh, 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 5 miliar dalam tempo 1 minggu buat fakir miskin, anak yatim, tidak pernah. Tapi demi dunianya, 15 minit selesai péng 3 miliar. Nyan, kalau nyan contoh beutôi, nyoe bukan penghinaan, kita tidak maksud untuk itu. Penjelasan untuk tangecik tanyoe kelompok teuh. Ya, tanda peugah. Bèk na eu si pulan-si pulan je keunan, itu hana arahan untuk siapa-siapa ini, untuk semua kita. Nyan ureuëng kalau dan nyan bubudok tak peugah bak maté, meulimong dan ingat. Uroe malam takut dia digagalkan dunianya. Nyan saboh kawanan. Nyang saboh teuk, golongan keudua ureuëng galak-galak han. Nyan nyang polong buet panama nyan, nyan udeb lam maksiet uroe malam 20 jeuem, 24 jeuem maksiet dia keu Allah. Korban maksiat, semuanya dia maksiat, maksiat, maksiat. Nyang keudua, keulompok keudua, meujan-jan galak keu maté, meujan-jan beunci. Nyan soe Teungku? Ureuëng sedang dalam menjalankan taubat. Contoh meunoe tapeugah. Maté sit tapreh. Lagée tanyoe na tapesta khauri kawen aneuk na jamé 2000. Paling taharap jamé itu datang, tapi ketika bu gohlom masak, ya, kuah gohlom masak, peureutiek gohlom masak, kosie gohlom masak, nyan beunci tanyoe. Bék ilée trok-trok. Mengerti kan? Nah. Kiban meuji keu peunah sit taharap beutrok jamé, lantaran masak kuah gohlom, gohlom tahidang bu, gohlom tahidang menu-menu makan nyang laén, gohlom di meja makan. Peue taharap, meusidroe bék ilée trok. Tapi ketika siap, ya, kuah ka lheueh taboh, bu taboh, tunggu datang. Silakan, Pak. Yuk, meukauri. Ceria kita. Kenapa? Sebab sudah siap. Menu semuanya sudah siap. Itu artinya apa? Ureuëng ka abéh qadha seumbahyang, ka abéh qadha puasa, atra gob keu cucu ka abéh, ka abéh geujak bayeue, ka abéh geulakée meuáh mandum ngon ureuëng bersangkutan. Tunggu apa lagi? Sudah siap. Gobnyan teungoh tobat. Adak jeuet bék lé maté, ya Allah Tuhanku, bék lé maté lôn po. Beuhabéh, ya Allah, lôn qadha seumbahyang. Beuhabéh, ya Allah, lôn qadha puasa, lheueh nyan bah maté keudeh. Nyan cit taraba lam beunak. Na potensi itu. Jaweueb hinoe. Tanyong hinoe, jaweueb hinoe. Coba perhatikan. Nanti geupeuriksa lé Allah. Hasibu anfusakum, periksalah dirimu sendiri, qabla an tuhasabu, sebelum kamu itu nanti akan diperiksakan. Nyoe mantong na keuseumpatan neujok lé Allah. Nyan, tanyoe meukauri nunggu, taharap meusidroe bék tinggai jamé, tapi meunyoe gohlom meusabu banci teuh. Bukan banci dalam artian sesungguhnya, sebab belum siap apa menu yang kita berikan ke tamu kita itu nanti. Tapi meunyoe ka beréh, tita cit seumbahyang ka abéh qadha, na udeb sidroe ureuëng 1000 uroe umu tuha, beuna seumbahyang 5000 watée. Ban ayoh barô na 700, cukup masih banyak. Nyan bék lé maté meunyoe gohlom tawujudkan salat 5000 waktu, sebab hari 1000 hari kita hidup. Meunan juga puasa. Lôn tuan nyang biôk nyang ka abéh nyang qadha seumbahyang. Kiban nyan, daerah nyan le tinggai seumbahyang. Contoh lam Palembang, sikureueng peuet. Minoe pih hana kureueng. Lam bée neuk peugah hana payah qadha, nyan ka meuramah. Nyan lôn tuan peugah trang-trang ju, nyan kon meu'en seumeungeut, kon lôn tuan pih kon kandidat, bukan menggalang suara banyak. Qadha ju kan. Nyan. Keunan neudeungoe Nabi geukheun, "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Ya. Ya. Cara takembangkan masuk ke dada kita, ya. Taboh tamsilan ureuëng Bireuen. Geubeudôh geujak u Malaya, geujak mita ringgit. Kon untuk geunak duek Malaya, geunak mita modal. Untuk modal itu, po bekerja di Bireuen. Jadi sistem geuatur teuk, geuba bajée limong pasang. Kana hasé jih ka untuk bloe bajée, untuk kirém keu Bireuen. Idéh geusewa kos ukuran masa kerja. Geupajoh, seleubeh itu masuk rekening Bireuen. Dia masih di Malaysia, uang semuanya sudah keu Bireuen. Nyang idéh tinggai pajoh, pakaian hana bloe siga persiapkan, ka siap. Begitu permit kerja habis, berangkat. Semua hasil Malaysia keu Bireuen. Tapi meunyoe tanyoe idéh main batée, main bulu tenis, bola kaki, hana ingat woe Bireuen, ka jeuet kiriman Singapura. Itu artinya, geutanyoe pas-pasan duniawi, kita menggarap banyak buat dikemanakan, dikirim ke kampung asal. Apa sih muasa? "Wal akhiratu khairul laka minal ula." Seseorang meunyoe ka geuiman akhirat leubeh gét nibak donya, nyan tak segan dia berkorban ke akhiratnya, karena itu lebih hebat. Nah, meunan. Korban hansip sehat badan mungkin karena pengaruh sedikit tidur. Korban tidak begitu bermewah. Kenapa? Sebab dia lebih dipenting akhirat. Sederhana saja. Idéh mulia. Bajée biasa mantong, biasa mantong untuk khas kerja. Selebih itu tidak. Mengambil jadi modal keu Bireuen, ke akhirat. Susah tatawarkan meunyoe ureuëng gohlom geuiktikeuet. Kawén nyan tanyoe saboh keubaikan, gohlom na rasa mau, katakanlah dia impoten. Impoten ya, susah kita gemarkan dia ke perempuan. Susah. Siapa pun orang yang tidak bisa. Tapi meunyoe dia potensi bagus, dia cari sendiri. "Tolong bang, bantu saya." "Apa sih?" "Ah, carilah saya istri, belum mau buat istri." Hana payah tajak, karena kemauan tinggi. Nyoe keuh, ureuëng meuiman meunyoe gohlom na yu'minu billah wal yaumil akhir, susah kita gemarkan dia ke akhirat. Lebih pro dunia dia orang mukmin, udebnya pro dunia. Jadi dia lebih banyak berkorban untuk bermewah dunia. Nah, kembali ke Kuala Lumpur itu tadi ya. Geukeureuja, geukeureuja, geupajoh, geusiang, geubloe makanan, miseue na bu 20 ribée, geubloe nyang 15. Keupeue 15? 5 ribée kirém keu Bireuen. Miseue ié kupi saboh glah, 10 ribèe geujieb lam 6 ribèe, 4.000 kirém keu Bireuen. Karena kampung asli Bireuen. Lebih mewah Bireuen dengan Malaysia. Itu artinya kata Nabi, kal gharib. Kamu sih di dunia bagaikan orang merantau. Konsepnya apa? Ini yang kita bicarakan. Kan tateupeue tanyoe akan diusé lé pemerintah. Hai tung tanyoe warga, akan kita dikejar oleh malakul maut. Tafirruna minhu, ke mana pun kamu lari. Walaupun dalam besi yang kokoh, kamu tanam ke bumi yang ketujuh, juga akan mulaqikum, kamu pasti didapat oleh mati. Nah, kunci baru ureuëng bisa kita arahkan, ya, beuna bak droe lé galak u akhirat. Yu'minu billah, iman keu Allah, wal yaumil akhir, iman keu akhirat. Allah kan ka geutarek tanyoe. Geupeurunoe, sabe geupeurunoe. Akhirat leubeh gét ka geumantong Nabi lôn nyang kugaséh, ka abéh kutanom. Kan ka pike teuh meunyoe kon akhirat leubeh gét, pane kutanom ilôn Nabi ku. Na ureuëng nyang leubeh gét bak Nabi inoe? Mana? Ho Nabi, ka abéh geutanam. Itu logika. Quran mendukung, "Wal akhiratu khairu wa abqa." Akhirat itu lebih baik, ya, lebih abadi. Nyan jalan takuat batin, tapeuleumah sinar akhirat, baru dia akan mencari akhirat itu lebih baik. Nyoe keuh keulompok keudua, hana galak keu maté, lagée ureuëng hana galak keu jamé, salah bu gohlom masak, angkot gohlom masak. Meunyoe ka masak, sit nyan nyang tapreh. Hadirin rahimakumullah. Kembali ke ureuëng nyang pertama. Gobnyan cita-cita donya. Padahai Allah ka lheueh geubagi ruang gerak udeb tanyoe ureuëng guru nyang berbahagia. Nyoe mantong taikot hana leubeh lé nyang leubeh gét. Neukalon teuk udeb tanyoe geuteumpatkan di alam benda oleh Allah. Geubri watée udeb 24 jeuem lam siuroe simalam. Nyoe cara-cara tabeulajar, cara tajabar maksud, beutrok tanyoe bak titik nyang kita bicarakan ini, ya. 8 jeuem taéh. Taéh keu teungeut, boh teungeut hana teungeut, ka geubri watée éh 8 jeuem. Tinggai 16 jeuem. 8 jeuem watée mita raseuki, ka tanyoe kon malaikat, musti ada karir. Tidak boleh mengemis. 8 jeuem takeureuja meunurot Allah nyang cipta tanyoe seb tapajoh. Mita sidroe teuh seb cit, na namiet seb cit. 8 jeuem Allah kan Maha Mengukur. 8 jeuem takeureuja, apakah dia pegawai, pedagang, petani, nelayan, sebagainya, jadi supir, tukang rumah, ya. 8 jeuem geuizin keureuja resmi untuk karir duniawi nyang jadi sebagai bahan bakar akhirat. 8 jeuem takeureuja ka seb raseuki untuk uroe nyan, Teungku Haji Fadil. Miseue keureuja leubeh salah. Ngon soe salah? Ngon aturan keureuja salah. Imbasnya apa? Ka geutanyoe akan berbenturan dengan sesuatu yang tidak berfaedah. Nyan, sabab talawan Allah. Hakikatnya, meunyoe hana tapatéh lagée nyan, talawan Allah. Idroe Allah meukan peugah-peugah, meunan, kebutuhan kamoe. Kiban droeneuh. Ilôn keuneuk ék Alphard nyoe. Kiban lé droeneuh. Peue 8 jeuem. Aduh, ngon Avanza 2005, cocok lé nyoe. Padahai u seumeujid trok tajak, u rumoh sakét trok tajak. Nyan keuh nafsu tidak menerima. Bekerjalah, bekerjalah. Nya meunan, hadirin rahimakumullah. Nyoe keuh geutanyoe nyang meuhambat tanyoe jadi macet akhirat. Ya, kembali. 8 jeuem takeureuja Allah nyang peugét alam langét bumi, ya. 8 jeuem gunakan waktu untuk kerja cari rezeki dalam bentuk apapun pekerjaan sudah cukup buat hari itu. Meunyoe geubri leubeh, itu hana nyang leubeh nyan. Pakon takheun leubeh? Sabab hana abéh tapajoh. Nyan keuh leubeh nyang pertama. Keuh leubeh sabab hana abéh tapakai. Keuh leubeh. Cara donya. Jadi, secara donya tanikmati lezat kunyah tidak pernah kita mengunyah, lezat minum tidak pernah, lezat memakai pakaian pun tidak pernah. Artinya apa? Nikmat nyang Allah berikan nyang ka leubeh, nyan hana tanikmati seucara donya. Keumbali keu akhirat. Haba Quran hadis na pahala. Nyang leubeh nyan pun pakon leubeh, karena hana seudeukah. Maka hana leubeh. Apakah itu yang lebih ke kita atau bukan? Perhatikan, perhatikan, perhatikan. Coba perhatikan. Leubeh nyan memang ata leubeh hana pam pakai. Keu pahala ata tapakai, keu tapajoh tan. Itulah lebih yang kita katakan pagi ini bukan buat kita, tapi buat orang lain. Nyoe hana deuh lam beuna pakon, karena ureuëng pro donya. Geupike keumanangan padahai keurugian. Kiban tageumbira bak peukara nyang hana itanyong. Maka hana pernah meunyeusal nyang tinggai akhirat. Uroe nyoe tinggai akhirat hana pernah meunyeusal. Meuteumé donya nyang hana geuhnyan, tinggai nyang na han meunyeusal. Itulah tolol. Intimasil basri minka. Silau hatimu. Gagal nyang pasti hana meunyeusal. Tanyong, gagal nyang hana pasti meunyeusal. Nyan jawaban nyang pertama, tanyoe bahwa menipu diri, tertipu oleh bahasa kita sendiri. Ci neupike balo teungku nyoe bék tergesa-gesa, sabab nyoe tanyoe ka tuha. Taseumiki bék tergesa dan bék tapujoe-pujoe. Beuna makna. Oh takheun, beuna makna. Miseue takheun masa depan. Nyan bahasa tanyoe bék tertipu deungon bahasa kita sendiri. Rupanya sibuk ngon ata nyang hana tanyoe. Watée tacék, galak that keu leubeh. Lôn tuan dan nyang mandum galak keu leubeh. Tapi apakah ya itu ke kita atau bukan? Perhatikan, perhatikan. Nyan menipu oleh bahasa kita sendiri. Kata Allah, "Wa mal hayatud dunya illa mata." Bukan yang kamu cari itu, tidak, melainkan itu palsu semuanya. Nyan bahasa nyang ka jeulaih. Jadi nyoe, geutanyoe penyakit yang menghambat kita dari jalur akhirat kita nyoe keuh, kheun jaga dok. Berkata nyan. Geutanyoe usia bergerak, bergerak. Jadi, barang nyang taharapkan na ka meurumpok. Neuulang sigoe teuk, nunggu ulôn tuan ulang. Geutanyoe ulôn tuan, tanyoe galak that keu leubeh. Padahai nyang leubeh nyan tanyoe sapeue tan. Tanikmat paju hana tanikmat jih pakai tan. Secara dunia, secara akhirat, tanikmati keu pahala pun tidak betul-betul lebih. Tidak ada manfaat buat kita. Nyang keuhinan han sép 8 jeuem. Merasa hana bersabar taék moto ronda, hana bersabar taduek rumoh ronda, karena itu jih tapeureulée, bukan tempat asli. Maka merasa malée tanyoe, hana gét rumoh dijak ngon, hana malée tinggai jamaah, itu igoe itu jamaah, igoe ilée baca amin Rabbana, itanyoe mewah, rupa cantik, rumoh mewah, pakaian mewah, hana malée. Gohlom na tayan bak tanyoe. Nyoe mandum-mandum keu lôn tuan nyan peunyakit hati. Perhatikan. Lôn tuan ulang sigoe teuk, bék gabu-gabu. Nyang leubeh hana tanyoe. Akhirat dan donya tan. Nyang leubeh hana tanyoe, akhirat dan donya tan. Allah telah mengukur 8 jam kerja cukup buat hari itu. Ada kubi leubeh hana faedah nyang keu nyang kubi. Maka kata Nabi, "Allahumma ahyini miskinan." Wahai Tuhan, hidupkan aku miskin pertengahan. Maka ureuëng saba, ureuëng kaya susah saba. Kiban saba? Saba dak kaya bék udeb irama kaya. Udeb ausatuha pertengahan. Jadi susah, susah sekali. Bak geutreun udeb, geupeugah rumoh gaya miskin, geuék kendaraan gaya miskin, susah sekali dia. Meunyoe gohlom geutampilkan model dunia, dia belum puas. Nyang keu brat that. Maka kata Allah, "Yadkhulu fuqara ummati jannata qabla aghniyaihim bi khamsi mi'ati am." Masuk surga umatku yang miskin, ya, 500 thon leubeh awai sigohlom tamong awak kaya. Nyang kaya na seumayang, kaya jeulaih, kaya halal. Kon kaya-kaya api meunan. Tateupeue dan. Nyan, hadirin rahimakumullah. Lapan jeuet teuk peue? Lapan jeuet teuk beribadat. Nah, jadi 8 kali 3, 24. 8 jeuet untuk ibadat, 8 jeuet mita rezeki, bék mengemis, jangan menjilat, ya. 8 jeuet kerja, cukup bak Allah. 8 jeuet tidur. Tidak tamah-tamah. Lagée nyang taudeb nyan udeb pada jalur normal. Nah, jadi meunyoe tabugat nyan hana nyaman udeb lé. Tanyoe dihadapi lé sakét, pikiran berbenturan, hana pernah rasa sejuk jiwa di Allahu Akbar, subhanallah, subhanallah, belum pernah sejuk. Tidak mau. Karena banyak pengganggu. Cukup banyak belum kita capai. Padahal yang hana capai mandum-mandum ada yang tidak ada ke kita sendiri. Sibuk. Tapi kalau tenteram ya, sudah merasa nyaman cukup yang Allah berikan, kenapa kita kan raut wajahnya masing-masing? Kan lé uku, raut wajah tanyoe berbeda-beda. Tateurimong nyan keuban, rezeki juga seukuran itu, han salah lé. Han lé salah. Kah meunoe rupa, meunoe warna kulit, han salah lé. Terima tidak, tetap udeb maté, tajak u nanggroe ngon rupa nyan, i gampông ngon rupa warna kulit, tidak bisa berubah. Ke mana pun kita bergerak, tetap rupa sendiri kita bawa. Meunan keuh rezeki, hadirin rahimakumullah. Kembali nyan keuh masalah teungku, tanyoe tapeugah, jinoe tanda bahagia, galak keu maté kon taafai. Pagi siban. Kembali ke haba Cut Aisyah. Nyang beumeurôh. Lôn tuan ulang sabe nyan. Bèk salah-salah teuh. Galak keu leubeh, hana salah. Tapi ureueng meurumpok kon di tanyoe taputan. Kok le ureueng kaya meudeh, keujai tinggai 5 miliar, 6 miliar, sayang lé. Nak meudeh geuwakeuh mantong 2 miliar kan. Jeuet tinggai 5 miliar, meutuhang keu jih, ya, dah hana peue pajoh meutuhang ya. Jauh lah dom lah. Puan. Tapajoh tangan ke sidom umur rambut. Kok weueh dah. Berat nyoe, tapi hana keuneuk mikir. Nyang peue kheun? Nah, beuna cara. Kembali ke haba Cut Aisyah. Na Rasulullah, ureueng umat droeneuh geupeusapat maté di uroe akhirat lam keurompoh. Na soe? Ureueng nyang ingat keu maté siuroe simalam 20 geu kiban beuntuk ingat. Tafai, tatuléh. Kheun, meunoe hana ingat keu maté, bèk hana droe. Pat tatamong di na, truk, itamong dana donor. Hana ureueng teupeu nyang tanyoe sagai, tanyoe jaga pong. Nyang meunyoe kugeuseh hana teupeu dia. Ingat, meunyoe meunoe keureuja jira lôn susah lé maté, ka lé han jadi. Muphom kan? Ban tateumimang le laba meunyoe tapeugah meudeh. Ingat taneuk kayu nasu. Nyang meunoe tateumimang susah lé maté, ka lé han jadi. Ladôm meunoe ngon nyang kemah kon tapeuhina gobnyan. Miseue Haji Fadli tapeugah ampat aro. Na ibi péng lakèe mah. Miseue keu cuntoh sagai. Na ibi péng untuk peugöt rumoh sikula yue cét. Nyang meunan miseue kemah rayeuk, keu cuntoh mantong. Ya, jadi le ureueng kan, bloe cét 300, peuet 500. Nyan bi bu 20 ribèe, tuléh 10, oh, bu 10 tuléh 20. Peudeken, jak bak warong peudeken. Nan eu, meubiôk keunan ada eu. Peudeken bak 20. Nyan jadi kerja. Ikheun lé nyoe meunyoe meunoe kupeugöt. Jira lôn lé maté, ka lé nyan. 10 bu 10 baik. Nyan kulé keureuja nyan. Maka gèt that bèk takeureuja hinan, gèt that talheueh bata nunggu. 1000% nyaman talheueh bata. Hana ubit that peuriksa. Nyang keu iman, haba iman keu iman, nyoe mana mah tamong. Baiklah. Nyan kiban. Jadi nyoe keuh peunyakét-peunyakét, hana ingat keu maté, hana imbas pekerjaannya, hana ingat kiban keu lé maté deh. Hana soe linting. Nyan ban makna teuingat 20. Setiap kegiatan keu pekerjaan tetap ukurannya nyoe binasa jrah lé maté, mangat tasaba mantong sirop dua roteuk. Na si insya Allah. Nyan ban kemah wajib-wajib. Nah, keuh. Sabab itu hana maksud penghinaan-penghinaan, hana maksud na. Dan nak peugah beujelas, beumeutipék lam utak titaih. Teuh leubeh, teuh hana. Nyan keuh hana peugah. Utak meukra hana umpu. Nyan keuh kheun, gaséh keu donya na geukheun dalam irama gambus. Jangan turutkan selera hatimu, karena hidup ini tidak menentu. Jangan turutkan hawa nafsumu, karena nafsu hidupmu buntu. Nyan kon haba gura nyan. Tapi ki sangke seunang lé keumeukawén ngon Irawati seunang nyoe. Jilagak na gaji lom. Tarayu lah, coba nomor HP. Halo, Dek. Gimana kita berlabuh berdua? Oke, Bang, sah-sah aja lah. Ka nikah. Lheueh nikah, barokon susah 7%. Lheueh nikah, tawoe 2 buleuen nyaman lah, 2 buleuen ban-ban. Kira-kira seulang 12 buleuen, 17 buleuen, ka mulai susah meurumpok nyang gohlom peunah susah umu likot. Rupanya nyan buntu bak tapike bunoe memang. Taeu luwa. Geulam ban tapleueh, ka teulah ôk min teulah. Jeuet meupeugah. Buntu. Nyan geukheun nafsu buntu. Bak tapike nyoe meunan. Lagèe ureueng gampông sang, ada mana jualan kios-kios mantong teumé breueh sehari mantong nyan ka mangat kujak-jak u meuseujid sehari breueh saboh gampông mantong nyan bak sang gampông ka. Sigohlom na, beukeureujalah lheueh na. Na, dia tahu. Ka buntu lom. Tang droe meunyoe jeuet peugawée mantong hana lé tahe, tajok lé tateumé seumbahyang ju tatabatée bah hana kuto ni bak tameudani. Tameulah peugawée tu keunan paling lé deungon seumbahyang buntu. Semua je buntu. Akan diputuskan. Karena itu kata Nabi ya, "Aksiru min zikri hazimil lazat." Perbanyakkan olehmu menyebut-nyebut yang memutuskan lazat. Iya mana jih? Miseue meunoe tapeugah. Geutanyoe tapeugah seunang bunoe até kana rumoh, kana keundaraan. Nyan geuyue ingat lé Nabi, ka hana jeuet. Diputuskan oleh maté. Gohlom maté mantong miseue tapeugah. Sakét igoe nunggu. Sakét igoe tanyoe nyan rumoh teugot, moto teugot, peurumoh teumuda. Na kontak untuk melerai derita sakét gigi nyan gohlom maté. Hana arti. Kasoe leupon hana arti. Tetap diserang oleh sakit gigi. Apalagi mati. Perhatikan, perhatikan. Iduek iniréng, ijeupet tanyoe. Kok tadi jih barokon meuri mangat até mat. Tapi até mat nyan mantong sakét, tidak ada arti. Putus semuanya. Nyan salah gohlom maté, baru sakét. Ingatlah, hanya Allah yang bisa menampung kita. Nyan keuh tameungeut Allah. Ka keumbali teuk, nyoe meunan dua boh keulompok saat nyoe. Nyang keudua teupuji, ie keu maté beu lantaran gohlom siap seumbahyang, baru wajéb, gohlom na sunat, adak jih keu na sunat-sunat, baru ngon nyan bah maté keudeh ka siap, makanan ka siap, bah trok jamé, sika barokon geupreh jamé, barokon geupreh-preh malik mot. Itu tanda bahagia dan juga dia tanda gaséh keu Allah, galak keu maté. Nyang ketiga, saboh teuk. Ya. Buleuen dua pabéh saboh teuk. Ya, saboh teuk ureueng nyang cit galak that-that keu maté. Nan droe jih, neupeugah. Nyoe ka lôn peugah keudroe, neupeugah. Mandron ko pulang baru sa kandidat. Jadi meunoe galak keu maté. Ureueng ka lolos DPR, tunggu masa lantik, uroe han teungeut malam han, kon susah. Karena rindu, pajan ilantik, pajan ilantik. Pengumuman ka selesai, ka iteubiet bak koran, nomor sekian, partai pulan lolos. Trok berita baru. Nyan até menggebuk, pajan ilantik, pajan ilantik. Nyan ban ureueng mukmin. Lôn peugah ureueng mukmin kon nyan. Teuma lôn bri contoh nyan ngat rijang itamong. Bak nyan toe that ngon ulèe teuh. Ka kan? Miseue tanyoe nyoe ka jadeh jih keu anggota dewan. Tapi lantik buleuen sekian dengan sekian, ka nyan deh. Malam hai teungeut. Mangat keudeh. Teungeut, teungeut, han teungeut mangat, nyang ka han teungeut susah. Mangat, pajan ilantik. Uroe taduek ceria-ceria sini, yuk minum. Tanya ceria saja. Tunggu kapan kita dilantik. Nah, sembahyang qadha ka abéh, sunat duha na, tahajud le, iktikaf masjid. Kapan sih kamu, aku pulang ke kampung? Rindu. Pajan ka jemput lôn. Ya Allah, pajan neujemput lôn, ya Allah. Lolos, riba lolos, zina lolos, pembunuhan lolos, korupsi lolos, semua lolos. Kapan Allah menjemputkan aku? Rindu ke Allah. Tapi terjerat, mana lolos? Mana? Hai, pernah ada kata bekerja, ban tacik suara ka hasib, suara 30 ni sakit bukan main. Tidur nan dengar dia. Sakét that. Item nyoe, item jih, item nyoe, item. Sakét. Meunan keuh hana galak. Sakét that, tapeugah meuti sakét. Até hana galak sabab gohlom teucapai. Nyan meunan contoh. Hadirin rahimakumullah, lôn tuan ulang nyang keu lhèe, ureueng si meugaséh that-that keu maté. Sebab dia semua kejahatan lolos. Hana gobnyan. Geumeuribah hana, peungagom hana, pogom hana. Segala kejahatan tidak pernah dia berbuat. Lolos meulom. Nyan dak surah DPR, ka lolos, tunggu kapan dia dilantik. Meunyoe tacik, peukaru inong gob pih na, pih na, na cara. Ureuëng jinoe cukup bangai lheueh cok peurumoh geukira hai jeuet karu hebat kée, kiban meunyan meungkong hana keureuja meunan. Bék lé manusia. Tapi nyoe siapa dah? Paling tidak S2 lah. Mau diapakan tu? Lheueh tapeungeut gob cok utang kira-kira 600 juta, hai jeuet lakée tanyoe backing droe Kapolda, hai jeuet lé. Takira hebat droe, pakriban ngeut tanyoe lé. Gob han teungoh malam nyoe keu pulang nyang keuban, tapi keu jalan tapi terbalik. Nyan meunyoe ureuëng geujak ngon ulée uyuek aki watée. Nyan meunyoe ureuëng, nyan di nam, di nam ngeut teuh. Ya, hadirin rahimakumullah, nyan keuban keulompok keulhée, galak that keu maté, lôn tuan ulang-ulang sabe, pajan geujak jemput lé Allah. Pakon? Karena ka lolos dari semua kejahatan lahir batin. Pakon takot maté ureuëng? Lôn peugah tamsilan biôk-biôk teuk, imam nyan teuk, ngat jeulaih, ngat saboh paket bak dokto, ya. Itanyoe barokon tajieb kupi bak warong Grand Cafe. Ha, dia pun nan kafe, ngat hi kafe, ngat meukafe mandum. Nah, inan cukup jinak inoe, pelayan jih gét, toke jih ramah tamah. Tahu-tahu ka han tajeuet jak jih kupi keunan. Peue sabab? Peue karena brok akai toke, karena jahat pelayan? Bukan. Rupanya ban tajik, ijih pernah selingkuh perempuan toke. Lalu apa yang dia takutkan? Kejahatannya sendiri, bukan kenakalan orang lain. Perhatikan. Ia keu maté kon karena brok akai Tuhan, kon karena brok akai meukan lagi, karena brok akai droe meuriba. Brok akai droe geumeuinong, brok akai korupsi. Nyang keu brok nyan nyang ya sabab ka ipreh. Kan brok akai Allah. Adalah yang kita lakukan kejahatan kita sendiri. Manusia yang paling super pinternya dialah manusia yang mampu berbuat baik ke orang lain karena kebaikan itu kembali ke dia sendiri. Nyan peunyakét-peunyakét. Hadirin rahimakumullah, nyang keu ulôn tuan dan nyang mandum, na lhée boh tabagi manusia nyang saboh galak that keu donya, nyang keudua pertengahan gobnyan ia keu maté lantaran gohlom habéh wajéb-wajéb bak Allah, nyang keulhée galak that-that keu maté, lagée galak DPR ka lolos, galak tunggu tanggal dilantik. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.